Au théâtre, il faut rester humble. L'humilité est le secret du théâtre. Faut pas trop... Voilà. Comme dans cette fameuse fable, le corbeau et le renard. Maître corbeau tenait dans son bec un fromage. Maître renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Bonjour, monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre plumage se rapporte à votre ramage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit : mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus. Et pour apprendre les poésies, on les apprend où? À l'école, comme dans L'enfant et le maître d'école. Dans ce récit, je prétends faire voir d'un certain sot la remontrance vaine. Un jeune enfant, dans l'eau, se laissa choir en badinant sur les bords de la Seine. Le ciel permit qu'un saule se trouva, dont le branchage après Dieu le sauva. S'étant pris, dis-je, aux branches de ce saule, par cet endroit passe un maître d'école. L'enfant lui crie : au secours, je péris. Le magister, se tournant à ses cris, d'un ton fort grave à contretemps, s'avise de le tancer. Ah, le petit babouin, voyez, dit-il, où l'a mis sa sottise, et puis prenez de tels fripons le soin, que les parents sont malheureux qu'il faille toujours veiller à semblable canaille, qu'ils ont de mots, et que je plains leur sort. Ayant tout dit, il mit l'enfant à bord. Je blâme ici plus de gens qu'on ne pense. Tout babillard, tout censeur, tout pédant se peut connaître au discours que j'avance. Chacun des trois fait un peuple fort grand. Le Créateur en a béni l'engeance. En toute affaire, ils ne font que songer aux moyens d'exercer leur langue. Et mon ami, tire-moi de danger, tu feras après ta harangue. Alors, je sais pas vous, mais moi, c'est à l'école que j'ai eu mon premier amour. Que j'ai été pour la première fois amoureux. Comme dans cette fable, un lion amoureux. Sévigné, de qui les attraits servent aux grâces de modèles et qui naquîtes toutes belles à votre indifférence près. Pourriez-vous être favorable aux jeux innocents d'une fable et voir, sans vous épouvanter, un lion qu'amour sut dompter? Amour est un étrange maître, heureux, qui peut ne le connaître que par récit, lui ni ses coups. Quand on en parle devant vous, si la vérité vous offense, la fable au moins se peut souffrir. Celle-ci prend bien l'assurance de venir à vos pieds s'offrir par zèle et par reconnaissance. Du temps que les bêtes parlaient, les lions, entre autres, voulaient être admis dans notre alliance. Pourquoi non? Puisque leur engeance valait la nôtre en ce temps-là. Ayant courage, intelligence et belle hure, outre cela, voici comment il en alla. Un lion de haut parentage, en passant par un certain vrai
rencontra Bergère à son gré. Il la demande en mariage. Le père aurait fort souhaité quelque gendre un peu moins terrible la donner. Lui semblait bien dur, la refuser n'était pas sûr, même un refus eût fait possible qu'on eût vu quelque beau matin un mariage clandestin. Car outre qu'en toute manière la belle était, pour les gens fiers, fille se coiffe volontiers d'amoureux à longue crinière. Le père donc, ouvertement, n'osant renvoyer notre amant, lui dit « Ma fille est délicate, vos griffes la pourront blesser quand vous voudrez la caresser. Permettez donc qu'à chaque patte on vous les rogne, et pour les dents, qu'on vous les lime en même temps. Vos baisers en seront moins rudes et pour vous plus délicieux, car ma fille y répondra mieux étant sans ses inquiétudes. » Le lion consent à cela, tant son âme était aveuglée. Sans dents ni griffes, le voilà, comme place démantelée. On lâcha sur lui quelques chiens. Il fit fort peu de résistance. Amour, amour, quand tu nous tiens, on peut bien dire adieu prudence. La prudence, on n'est jamais trop prudent, on prépare, on n'est jamais trop prudent et pourtant il y en a d'autres qui se préparent pas et qui laissent aller, comme ce lièvre. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. Le lièvre et la tortue en sont un témoignage. Gageons, dit celle-ci, que vous n'atteindrez point si tôt que moi ce but. Sitôt êtes-vous sage, répartit l'animal léger. Ma commère, il vous faut purger avec 4 grains d'élébore. Sage ou non, je parie encore. Et de tous deux, on mit près du but les enjeux. Savoir quoi, ce n'est pas l'affaire, ni de quel juge l'on convainc. Notre lièvre n'avait que 4 pas à faire. J'entends de ce qu'il fait, lorsque près d'être atteint, il s'éloigne des chiens, les renvoie en calandre et leur fait arpenter les landes. Ayant, dis-je, du temps de reste pour brouter, pour dormir et pour écouter d'où vient le vent, il laisse la tortue aller son train de sénateur. Elle part, elle s'évertue, elle se hâte avec lenteur. Lui, cependant, méprise une telle victoire, tient la gageure à peu de gloire, croit qu'il y va de son honneur de partir tard. À la fin, quand il vit que l'autre touchait presque au bout de la carrière, il partit comme un trait, mais les élans qu'il fit furent vains. La tortue arriva la première. « Eh bien, lui cria-t-elle, avais-je pas raison ? De quoi vous sert votre vitesse? Moi à l'emporter? Et que serait-ce si vous portiez une maison? » Alors une maison, pour faire une maison, il faut plein d'ingrédients. Il faut de l'amour entre les 2 parents. Ensuite, des enfants. Et tout ça sous le même toit d'une maison. Comme dans les 2 pigeons. 2 pigeons s'aimaient d'amour tendre. L'un d'eux, s'ennuyant au logis, fut assez fou pour entreprendre un voyage en lointain pays. L'autre lui dit: « Qu'allez-vous faire? Voulez-vous quitter votre frère? L'absence est le plus grand des maux. Non pas pour vous, cruel, au moins que les dangers et les travaux changent un peu votre courage. Encore, si la saison s'avançait davantage. Attendez les zéphyrs qui vous pressent. Un corbeau, tout à l'heure,
annonçait malheur à quelque oiseau. Je ne songerai plus que rencontre funeste, que faucon, que réseau. Hélas, dirais-je, il pleut. Mon frère, a-t-il tout ce qu'il veut? Bon souper, bon gîte et le reste? Ce discours ébranla le cœur de notre imprudent voyageur. Mais le désir de voir et l'humeur inquiète l'emportèrent enfin. Il dit, ne pleurez point, je reviendrai 3 jours au plus, rendront mon âme satisfaite. Je reviendrai dans peu, compter de point en point, mes aventures à mon frère, je le désennuierai. Quiconque ne voit guère n'a guère à dire aussi. Mon voyage dépeint vous sera d'un plaisir extrême. Je dirai, j'étais là, telle chose m'avint, vous y croirez, être vous-même. À ces mots, en pleurant, ils se dirent adieu. Le voyageur s'éloigne et voilà qu'un nuage l'oblige de chercher retraite en quelques lieux. Un seul arbre s'offrit tel encore que l'orage maltraita le pigeon en dépit du feuillage. L'air devenu serein, il part tout morfondu. Sèche du mieux qu'il peut son corps chargé de pluie. Dans un champ à l'écart voit du blé répandu. Voit un pigeon auprès, cela lui donne envie. Il y vole, il est pris, ce blé. Couvré d'un las, les menteurs et traîtres appâts, le las était usé. Si bien que de son aile, de ses pieds, de son bec, l'oiseau le rompt enfin. Quelques plis m'y périt, et le pis du destin fut qu'un certain vautour à la serre cruelle vit notre malheureux qui, traînant la ficelle et les morceaux du las qu'il avait attrapé, semblait un forçat échappé. Le vautour s'en allait le lier quand des nus font à son tour un aigle aux ailes étendues. Le pigeon profita du conflit des voleurs, s'envola, s'abattit auprès d'une masure, crut pour ce coup que ses malheurs finiraient par cette aventure. Mais un fripon d'enfant, cet âge est sans pitié, prit sa fronde et du coup tua plus d'à moitié la volatile malheureuse qui, maudissant sa curiosité, traînant l'aile et tirant le pied, demi-morte et demi-boiteuse, droit au logis s'en retourna. Que bien que mal elle arriva, sans autre aventure fâcheuse. Voilà nos gens rejoints, et je laisse à juger de combien de plaisir ils payèrent leur peine. Amants, heureux amants, voulez-vous voyager? Que ce soit aux rives prochaines. Soyez-vous l'un à l'autre, un monde toujours beau, toujours divers, toujours nouveau. Tenez-vous lieu de tout, comptez pour rien le reste. J'ai quelquefois aimé, je n'aurais pas alors, contre le Louvre et ses trésors, contre le firmament et sa voûte céleste, changer les bois, changer les lieux, honorés par les pas, éclairés par les yeux de l'aimable et jeune bergère pour qui, sous le fils de Cythère, je servis engagé par mes premiers serments. Hélas, quand reviendront de semblables moments, faut-il que tant d'objets si doux et si charmants me laissent vivre au gré de mon âme inquiète? Ne sentirai-je plus de charme qui m'arrête? Ah, si mon cœur osait encore se renflammer! Ai-je passé le temps d'aimer?